Zokugcina ngalaphana Mbayo. Baba. Uyizwa indaba kaKhawunda? Ngiyayizwa baba. Ngiyayizwa, ngizama ukuyengezelela enye into. Amadoda la lokhu bekhuluma kulokhu kubuya engqondweni yami ukuthi mana sikubheke kwinto lokhu kube correct. Uyabona, in any country in the African continent, ama-countries that were colonized during that time up to a later stage, ukuthi 1957 sokubuya uKwame Nkrumah bethatha ilizwe eGhana, sokusehla kubuya 64 Kaunda bethatha ilizwe. What I have learned ngamazwe lawa e-Africa, into yonke ukuthi kube le peace in those countries kwaku-dependent on i-leader eyaqala ukuthatha ilizwe. We were so much unfortunate ukuthi eZimbabwe they came uMugabe. UMugabe ngutsotsi, let me put it straight, ukuthi uMugabe into wayeyifuna was just power. He had no interest whatsoever with anybody in the country. Into wayeyifuna kwakuyi-power to enhance i-chances zakhe zemali labantwana bakhe labantu bakhe. So uMugabe wahle waphambanisa iZimbabwe. But iZambia, nxa ngiyikhangele mina, whether uKaunda is gone or what have you, i-point that is there is that uKaunda was one of the best leaders in the African continent who did not bring abantu on a tribal ticket, as uZulu puts it right. Wasebenza labantu bakibo bonke, even yena wayevela to the i-majority tribe, but wasebenza labantu bonke. Wavuma umuntu wapisa into yakhe bekuthi "One Zambia, one nation". Wahlabela ingoma zakhe zame ukuthi "Tiende pamodzi nomutima mumwe", meaning to say ukuthi asihambele ekhaya ngomoya owodwa. Yeah, ngomoya owodwa. So having done that, iZambia, I want to believe ukuthi whoever is there, ama-Zambians would not allow him to do like what Mugabe did in this country. You go down to South Africa. South Africa had a person like Mandela, who was the first guy to come in. Mandela was fatherly to everybody. He tried his level best. You can imagine ukuthi ukulwa kwakuseGoli kwakuza kuba njani had it not been for a person like ulokhuzeni uMandela wathatha Yikho nje sowangena imihlobo etshiyeneyo, sokusumSuthu, kwakusumXhosa, kwakusumZulu, kanti sokubusa iVenda, i-small tribe. Yeah, wala ukuthi yena is not going to encourage ukuthi umuntu who comes from his own tribe angene into the position of authority. He didn't want even ukuthi uMbeki angene, but abantu bagcina bebhodabhoda ngale, kwagcinwa sokunguMbeki. I think I end. Ye, wayevela ku-minority tribe uKaunda, ngizwa njalo. Wevela minority, amanyanja. Wayevela amanyanja. Yeah. Ayi-minority eZambia. Yeah, minority. Abantu abaningi laphana ngamaTonga, ngamaBemba, ngamaLozi, yibo abaningi laphana. Kodwa asikuzwe lokho, asikuzwe kukhulunywa, kuthiwa ngabeZambia. Kambe-ke wena, sikhulumi seZAPU, kuyini ongenziwa nxa ibandla lakho libona ngani lingenza lokho okusezoba uKaunda lapha nxa Thina lingaphezulu? Vele kuZAPU, iZAPU yona lekho khona ngumabukela abobaba uRoma, abadala be-Council of Elders labo-treasury obabumbayo. Asikhethi mhlobo. Sifisa ukuthi kuZAPU abantu beZimbabwe bazikhulule entweni lezi ze-majority tribe, minority tribe, ngoba isitha sabo noma sikhuluma ulimi lwabo sisebenzisa khonokho. Nxa uhulumende entshontsha, uMugabe wabulala abantu, khathesi bese sidla khona leso zibeli yankhona eHarare yakhona, ngenxa yokuthi yena ufuna amandla. Omphambanisayo kuphela ungazibela izezuru lakhe bese kuchaya. Lakathi sekunjalo, thina kuZAPU sithi thina abantu beZimbabwe, abantu beZimbabwe, umntana enhlabathi, asitshintshanga, siguqukanga, kodwa abantu sebenziwa basizonda. Kungathiwa sosithiwa maNdere, ngamaNdebele, ngoba kodwa thina isisekelo sombuso yehlanganiso yethi iphathi yethi ZAPU sithi umntwana weZimbabwe, umntwana weZimbabwe, one Zimbabwe, one nation. Yikho esikukhulumayo khona. SoganisakaKaunda sakuthatha khona sizaze siyekufa sonke, siyaphela lokhu sithi thina kuZAPU sithi Iyasalokhu i-national party. Ili-national party. Besizonda abantu, sebetshele basizonda, basibulala, saba yizitha zabo, kodwa thina salo sithi national party. Simela wonke umntwana oseChipinge, oseBinga, ose-Mount Darwin, ose-Beitbridge, asikhethi. Ye, uyabeza nje wena u-Council of Elders, uyavumelana ukuthi-ke iphathi yakho ikhona kufanele ukulandela lalo kuthole kuKaunda ukuthi ilizwe lilodwa, kula lizwe elininginingi elidivayidwa ngemihlobo lani na? Ye, ngivumelana noZulu. Uvele into esasiyilile lapha. Asiyo majority rule. Bonke abantu are equal. Equality of human beings is very important. Siyalingana sonke ngoba singabantu. Ngingathi ngikhothe eBhayibhilini. Kukhona eBhayibhilini kuGenesis ubana uNkulunkulu wenza umuntu ngesithombe sakhe. Isithombe isithombe zakhe ubana bonke abantu bayalingana despite emnyama, despite ukhuluma ulimi ongaluzwayo, kodwa ngumuntu. You have equal rights. Into esasiyilwela ukuthi was the principle of equal rights, ukuthi bonke abantu beZimbabwe balingane. Kodwa-ke kwase kungena iZANU, yasibandlulula abantu ngomhlobo. Kule nto yabo le abathi i-grand plan, yiyo esichithiza ilizwe lapha, ngoba ibandlulula abantu ngomhlobo. Kuthiwa wena ungumNdebele, wena ungumKhalanga, wena ungumShona. Asiyokubusa lokho, yikulahleka abantu. Into ababelwe abantu babelwe ukuthi babe equal.